Kua taka tētahi marae nā te tumuaki o te Rōpū Torangapū Māori nā Pita Sharples i whakatū ki roto i te raruraru. Ko te whakapae ia tata ki te hauwhā miriona tāra kua whānakohia e tētahi o ngā kaiwhakahaere o mua i te marae. He mea whakatuwhera te marae o Hoani Waititi i ngā tau 80 hei whakaruruhau i ngā iwi o Waitākere. When a warrior is fighting and we teach the old arts of mau rākau here. Nō te kaiarataki i te Pāti Māori a Pita Sharples tētahi o ngā ringa i āwhina ki te whakatū i a ia. Ko ia hoki te heamana o te marae. This bill is based, Tēnā koe Parekura. Engari i tana urunga atu ki te Whare Pāremata, ka whakawātea ia i tana tūranga. E hia kē nei ngā 100,000 tāra kei te tītarihia atu e te kāwanatanga ki a ia, hei whakahaere i ana hōtaka toko i te ora, mātauranga, hāpori hoki. Koinei a Ngareta Renata, te kaiwhakahaere o mua i te marae. Ko te whakapae, nāna i whānako te 250,000 tāra. Kua whakamutua te mahi a Renata. Ā, i haere atu mātou ki tona kāinga i te rangi nei, ēngari, auare ake. Koinei a Ngareta Renata i te whakatūwheratanga o te whare kāmera o Sky i Tāmaki. E meatia ana, kei te kaha a ia ki te whāngai i ana moni ki ngā wāhi pēnei, ā, kei te āwhinatia ia e te hunga whakaora mate, me te aha kei te hiahia tona whānau ki te whakahoki i ngā moni i whānakohia. Engari tērā anō te āwangawanga, i pōturi rawa te poari o te marae ki te whakatika i ēnei whakapae. Kāore te heamana o te poari a Waiora Arama i hiahia ki te korero ki te kāmera. Hei tāna me korero kē mātou ki tō rātou māngai pāpāho. Engari hei tāna kei te tiaki pai rātou i tēnei kaupapa, kei takakino atu ngā whakapae ki te kura me ngā tamariki. Kei te tirohia ngā whakapae i tēnei wā e tētahi kamupene kai tātari kaute. Irina Smith, Te Karere. I aruaru kōrero mātou i te tari o Pita Sharples mō tēnei take, engari auare ake.